Фронттың бір яғынан икенсі яғына көсіп кіне башқұрт ғаскәрі тыныс тұрмыш таба алманы. Бір еһенемден құтылдым дегенде башқұртқа яңы тамұқтың ұты өрләне. Бабич бұна ұшы ұтысында қалды. Колчак армияһы Башҡортостандың ваҡытлы баш ҡалаһы Темәскә яҡынлаша башлағас, Башревком да Ҡыҙыл армия менән бергә күсенергә мәжбүр булды. Уның типографияһын тейәп алып китеү редакция эшсәндәре Ғабдылхай Иркабаев менән Бабичҡа йөкмәтелде. Улар 24 мартта типографияны тейәп, Ҡыҙыл мәсеткә юлға сыҡтылар. Юлдағы беренсе төндө улар икенсе ытҡыл ауылында уҙғарҙы. Бабич бик шуҡ һәм бер ҙә тик тормаҫ кеше ине. Яу бізге көптен таныс шығырларын хейлей. Естен гена нидер мүңірлей да куяндықтары сығарып ялып куя. Еш қына санынан түшәлі. Көзді қамыштырып, яп сұлағы мені ялдырап ятқан көйнек оралдың табиғатына хуқлана. Улын худы Башқұртыстан, Гүлбостан тип қабатлай. Мин бұл яқтарға тағы келем әлі. Ошы ормандар шаулап япырақ ярғанда. Ақмар бойының мойылдары гүрләп сәске атқанда келем. Ул сакта Урал турагында зур шигыр туасак. Безнең ауылда ла улар кунып киттеләр. Үзенән үзе йыйылган халык менән митинг үткәрделәр. Ярлы ябага хак юлдың тек большевиктар ягында икәнлегенә инанды. Бабичтың ялкынлы телләре ул көнде йыр менән тамамланды. 26 мартта юлыктан сығып Преображенскийга барып китеүләре була. Ундагы гарнизон патрульдары уларның барыһында кулга ала. Бизди штаб урынлашкан йорттагы бер бүлмәгә яптылар дип исенә төшерә шул вакытта кулга алынган Рыскилде бабай. Шулай да унан касу мөмкинлеге бар ине. Ләкин улар минең кәңәште кире кактылар. Безнең бер ниндәй дә гаеп юк таһа, ниңә касарга хаклык еңер тинеләр. Ләкин хаклыкты тикшереп тормагандар күрә. Әлми сактан Һин шағырһың дип Құдайдың әмірі бар. Әмірін әйттің хилаф, мәлғүн мұхиттың ябірі бар. Күпме мәлғүндәр мұрын түрт һәлә көңілің қақшама. Сөнки көңіліңдің тәрәндәргә оданған тамыры бар. Әллә кемдәр күкрәгең менән шаярмақсы була. Сәу, болға атмағандар уны. Унда илһам нәһере бар. Һис тә ҡурҡма. Мәң шөкөр, тәңереңде тапҡанһың, шағир. Сынғи тәңереләр яһап, ялғандай алмаһын, Самир Хидар. Һис тә уфтанма, күңелһеҙ булды тип ғүмерең башы. Алда ғүмереңдең мөзәйән аллы гөллө ахыры бар. Әллә ниҙер һөйләһендәр, тыңлама. Урының, сәма. Донъя булғас нимә булмай? Алланың да ҡафыры бар. Шул сақта бер байда ялсылықта йөрөгән Ибраһим бабай 28 марттағы қанлы фажиғаны үз күҙе менән күргән. Бер йәш кенә егетте аяҡтарынан ат ҡойроғона ҡуша бәйләнеләр ҙә һөйрәтеп йөрөттөләр. Ҡар ҡатыш ямғыр яуҙан мәтеләнеп бөткән ерҙә һөйрәлеп барыусы егетте халыҡ шундуҡтан аны. Ул бет шиғырҙарын яттан яратып һөйләгән Бабич үҙе ине. Бисә сәсене, ҡарт ҡырыны, Бала сағаны бұл қанлы фажиғаның шахитті етірісіңіне көу алып келділәр. Әлі еге ауыр тұйылғанлықтан, әлі өзін үшіне түшкен тәқдерге бойғынырға тілім өйден ату үрінен қолғала алмай адапланды. Хыртына бір-екі тапқыр темір ұсыл сыбыртқы әләккәс кілі, ғафу өтінгендей, башын асқайып, аяқтарын ерден айырды. Еләуді, қызғанудан һәм күсілділіктен илан ол күнді халық, күндіру көп-көп язалаусыларға әләғіне тұқын. Балалар сәләре итәгеннән шыкланды. Күпмелер вакыт үткәс, һөйрәлеп барыусы үҙендә ниндәйҙер көс туплап башын халыҡҡа күтәрҙе. Һәм нимәлер әйтергә теләгәйне лә, ауыҙынан тип ҡан ғына эркелеп сыҡты. Хушлашыуы шул бында ахырыһы. Фани донъяның һуңғы һауаһын һулағанда, аҡтыҡ көсөн туплап һуңғы тапҡыр тыуған төйәгенә баҡҡанда, нимә тураһында уйланы икән шағир? Бынан еҙәр саҡрым алыҫлыҡта ҡалған әсә һөтө, ата рухы менән һуғарылған туған ауылы тураһындамы? Әллә йөрәкте мең тапҡыр тирбәлдерә итте. Ҡауышыу сәғәттәре һуғырға насип булмаған йәшлек мөхәббәте хаҡындамы? Ә бәлки үтелгән юл, йәшелгән йылдар асылы тураһындалыр?
Әлі хақ һәм нахақ. Ақ һәм қара таптарды бір безмәнгә алып бутаған 20-нче буат мәхшәре тураһындамы? Ә бәлки күңелендә, шағир күңелендә һуңғы тапқыр шиғыр яралғандыр? Яралғандыр да, көктәр хөкеменә асқандыр. Мәли иткәс, ен һәм тән газаптарынан арынған шағир менән улар ҡабат осрашасаҡ. Ауыл урамынан һалынған ябай маҡтан башлап, башҡорт әҙәбиәте классигы, дәүләт эшмәкәре Кемәленә тиклем күтәрелгән Бабичтың ғүмере 24 йәшендә фажиғәле өҙөлдө. Йырланмаған йыры, яҙылмаған шиғырҙары ҡалды. Күктә янар йондоҙ булып, бер минутҡа атылды ла мәңгелеккә китеп барҙы. Бер минутта ташты күңелем. Бер минутта булды ут. Берсә туңды, берсә һүнде, барыһы булды бер минут. Бер минут бар донъяһын ҡарғап ҡабынды уттарым. Янды, көйҙе, парса-парса булды мәҫкен күкрәгем, эйе, янды күкрәгем. Тик юҡ, ләкин мәҫкен түгел был йөрәк. Утлы йөрәк, үткән күңел, киҫкән күңел, ул яна. Ул яна бар донъяны күрмәк булып шатлыҡ менән. Ул яна бар донъяны күрмәк булып аҡылыҡ менән. Ул яна. Сеү. Һип мәгеҙ һыу. Эйе, ул янһын әле. Янған уттар күҙҙәремдән йәш булып тамһын әле. Там минең күҙ йәштәрем. Там, там, тамып тор мәңгегә. Ян минең аҡ күкрәгем. Ян, ян, янып тор мәңгегә. Шунда үткән башкорт дигән арыслан. Башкортстан баҡсаһы арыслан торған ер. Арысландар бабаһы ҡаһармандар йөрөгән ер. Ҡаһармандар гәүдәһен ҡосаҡлаған үлгән ер. Әнәл ҡандар шәүләһен күккә тәрсим ҡылған ер. Башкортстан, Гөлбостан, Сөмбөлстан, Нурбостан. Шунда торған, шунда үткән башкорт дигән арыслан. Башкорт халҡы тарихта ғәйрәт менән таш булған. Киң иреккә ашҡынған күңелендәге ташҡындар, һәр ваҡытта намыҫын үҙ башына баш ҡылған, тыуған илен һаҡлауға үҙе булған таш күргән, Башҡортостан, Гөлбостан, Рәйханстан, Нурбостан, шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт улы арыҫлан. Көслө намыҫ ташҡын йән, торҙо тағын талҡынды, тағын башҡорт халҡына итке ялҡын балҡыны, мең йәһәннәм тыуҙырыр бер башҡорттоң ялҡыны. Башҡортостан, Нурбостан, Райханыстан, Гөлбостан, шунда туған, шунда үткән башкорт деген арыслан. Урал хәйте басталды, өсте шиғыр үде нур. Киләсәктә бу елгә Ходай үде қыдығы. Фирдәүстәр тегелер, әлуан нишмәт тегелер, күкте ташлап мәліктәр бұл жердәргә киленер. Башкортстан, Ямыстан, Илхамыстан, Шығырыстан, шунда туған, шунда үткән башкорт намылы артлан. Қыланыңлап, әй ватан, Медамланып хәлеңде, кине халып бул башка бир йөкләне хәмеңде. Гәрә шәгърәбез көне, мендерер бир данымды. Без фидаи хинең өсен яшәтер бир намымды. Башкортстан яшәһе, Сөмбелстан яшәһе, шунда туған, шунда үскән арыфландар яшәһе.
sana ikinci başlarken üçüncüsü, buna şunun için bir nindedir razrıf falan diyeneme yok. Bu Rusya'yı düşünüyor, вы воплощаете, как бы так сказать, дух одного человека, одной личности. Мин это бер егет кенә уйнай, Шайзан Бабичты уйнайды дип түгел, ә менә бүтәгендә нисектер бер шәхескә әйләнгән хымак кабул иттем. Бабич кем аһа? Ул мәңгелек кем аһа? Урыс әйтмешләй, Бабич исеме ул не кремиде. Аны ниндәйдер буат башына, ниндәйдер буат тагына кайтарып калдыра торган исем түгел. Ул үткәндә лә, бүгенгә лә һәм киләчәккә лә. Уга төрле буын сәхнә эшмәкәрләре төрле яклап караясак дип уйлыйм. Бер вакыт Газа Зилда, Андалла сәхнәләре төрле дип уйлыйм. Мин һезгә ошо башлангычты башлап җибәргәнегез өчен бик зур рәхмәт әйтәм һәм әдәп булыгызга. Шахзада Бабичтың бына 100 йыллыгы ла, 110 йыллыгы ла үтте. Әмма сәхнәнән торып, шагыйрьде кәүдәһен ысынлап та ышандырырлык рәвештә кәүдәләндергән һәм аның шигырьләрен йөренә йеткереп укыган артист әлегә күренмәне. Үзебезнең сыгарылыш курсы студентлары менән был спектакльгә яңадан мөрәҗәгать иттек инде. Шагыйрьне белгән, күргән кешеләрнең хатирәләре һәм аның аркадашларының хатирәләре буенча сценарий эш вакытында тулы дигәндә була. Һәм әлбәттә аның шигырьләре өстендә бик күп эшләне Башкортстанның халык артисты Суфия Курбангалиева, ул студентларның сәхнә теле остазы. Йөр буенча Гүлнара Аккулова, бию буенча Светлана Аюпова. Редактор һәм башкорт теле укытучысы Гөлсәсәк Саламатова һәм художество җитәкчесе Азат Надыргылов. Эшләү процессы бер нитеклем катмарлылы авыр да булды, чөнки бүгенге яшьләргә 19-нчы Буат шагыйренең шигырьләрен уку бик йиңелдән түгел. Әмма эштең һөдемтәһе булып, искитмәле асыштарга юлыктылар. Әгәр дә бер яктан профессиональ яктан үсешкә өлгәшһәләр, икенче яктан кеше буларак, шәхес буларак камилләштеләр. Бабич иҗады һәм бүгенге көн. Һәм менә яңа гына сәхнәдән яңгырай. Яңгыраясак, һәм нидер бер үлгәрә бирергә теләгегез. Чөнки Бабичның тавышы, аның иҗады, аның рухы кирәк. Менә шул дигәндә үтәгез фикерегез әйтегез тамашасы. Был спектакль өстендә эшләгәндә без үзебезгә быга тиклем әле үзебез дә аңлап җиткермәгән әйберләргә без төшендек һәм ниндидер үзебезгә асыштар эшләнек. Кем ул шагыйрь? Ябай әдәми затмы? Әллә Ходай тарафыннан җибәрелгән пайгамбәрләр затынанмы? Халыкка ниндидер дөреслек әйтергә уларды дөрес юлга юлландырырга килгән шәхесме? Вакыт үтү менән һәр нәмә үз урынына баса. Һәм без дә буна бүген ошо шәхескә мөрәҗәгать итеп, уның шигырьләрен яңадан укып һәм яңа буын балаларына өйрәтеп шуларды, без бәлкем күп хаталардан уларды арындырыр инек. Һәм улар да тарихка ниндидер асык күзләр менән карарга өйрәнерләр ине. Һезнең студентларыгызда нимәдер үзгәрдеме Бабичтың? Әлбәттә. Әлбәттә үзгәрде. Улар бер нитеклем йетти сәнгатькә һәм үзләренең эшенә ниндидер йетти караш менән карай башладылар. Бул күңел асырысын гына йырлап биеп йөрерсин гына түгел сәнгать, ә кешеләрнең күзен асырга тиеш бит. Шуңа күрә бит үзебез дә саф хистәребезне, саф күңелләрне хаклап алып калырга тиеш бит артабан гомер буена дигән фикер минеңсә уларның күңелләрендә төпле урын алды. Улар бик ихлас бирелеп китәләр.
hem spektakl vaqtında da, spektaklə hazırlanğan vaqtlarında da bütün yürəklərin, bütün hisslərin halıb oynayırlar, hem şiirlərin minsə irkitməli oxuyurlar. Onların əlgə oxuyu buna o şiirlərdi ul ülgü bu turala. Yihan kinglikdərin azsa Şehzade Babiş'tin şiirləri. Ул ердә генә йөргән адәми затларның көн күрешеннән генә түгел, ә саккына өстән һаваннан яһан киңлегеннән аска караганда гына һәм фәлсәфәви киңлектә караганда гына шуларды уйлап укыганда бәлкем аның шигырьләре асылып китәр. Буна кызыклы әйбер, без үзебезнең спектакльдә эшләп бүттек дигәндә лә без спектаклебезгә исем таба алмаенса янсонык. Һәм капыл Шәхзадә Бабичтың үзенең шигыры Әлмисактан һин шагыйрһың дигән Ходайдың әмере бар дигән шигыр юлдары бу шигыр безнең спектакльгә инмәгән иде. Һәм капыл шу битте асып ошо шигыр юлын тагыла бер аңлап укып бүтән әме уй урынына батты. Ысынлап та бит шагыйр килеп бу шигырды үзенең үлгәненә тиклем 10 ел элек язган. Әмма үзенең һуңгы юлын күрәдәләп алдан белгән һымак шигырьләр язган. Ходай тарафыннан шагыйр җибәрелгән икәне ул истән тоя, әмма аң менән, һүз менән әле әйтеп бирә алмый. Ниндәйдер шигыр юлдары менән үзеннән үзе килеп сыга ул. Ә һуңыннан үзенең шәхси тормышын үткәндә ниндәйдер буна пограничный ситуацияга килеп җиткәс, ул ошыннан арына алмый. Үзе алдан касандыр әйткән әйберде ул тормышка ашырырга тиеш. Һәм ул шулай була ала. Онда бит шагыйрьнең касып котылырга мөмкинчелекләре бар ине дип әйтәләр. Әмма ул буның баш тартты. Юк, без хаклыбыз. Ә хаклык касандыр йиңергә тиеш дине шагыйрь. Һәм үзенең һуңгы юлына палачтар тарафыннан язаланып үтерелергә тиеш икәнен белә торып, шул юлга атланды. Һәм уның аклыгы буна 100 ел үткәс кенә өскә сыкты. Әлми сактан һин шагырһың дип Ходайдың әмере бар. Әмерен әйттең хилаф, мәлгүн мөхиттең ябыры бар. Күпме мәлгүндәр мырын тырт әле күңелен какшамас. Сөнки күңелеңдең тәрәндәргә оданган тамыры бар. Әллә кемдер күкрәгең менән шаярмақсы була. Сәу, болғат мағындар оны, онда илхам нәрі бар. Есті қорықма, мен шүкір тәңіріңді тапқанһың шағыр. Сұнғи тәңірілер яғап ялғандай алмаған. Самир Едар, есті ұфтанма күңілігі болды деп ғымырым башы. Алда ғымырыңдың мүзейен аллы күлі ақыры бар. Әллә нидер хиләһендәр, тыңлама, урының сәма. Дөнья булғас нимә булмай, Алланың да кафыры бар.